Rosu mitte gobba lopho ollohisatenna qansootu heeshsho woyyeessate riqimbannikki qeecha afi'rino. Qansootu silancho roso rosse kalaqu loosinni, sayinsetenna tekinolojetenni fullakkinore assatenna umonsano ikko gobbansara ikkitanno gede hasiisannore guuntete rosa noonsa. Rosu loosi uduunnunna rosu amado taaltinotanna busultinota ikka hasiissanno. Keerella keeshshitine ayirrada daa''ataanonkenna harunsaanonke, haaru rosu budi shiqo amuraatenna rosaanote maxaaffate illachishshino qixxaawonna harinsho lainohunni Daalle, Shabbadiini woraddanna Irgaalamete quchumi gashshootira rosu loosi la'annonsa bissa hasaawinse qixxeessinoommo qixxaawo heedhannonkena harunsitinanninke gede ayirrinyunni koyinsoommo'ne. Woyyeessinoonni rosu budi amuraati rosaanote mayi injoo kalaqinonsa? Qayyaramasi rosu mitete ninkera danchate. Biro roso Bawulooje, Fiizikse, Kemistire addi addi garinniiti nabbambeemmo woyte nabbambeemmohu. Xa kayinni Jeneraal sayinse ikke gamba yeenna mitteenni mittu garinni mittu daftarinni nabbambeemmo daafira qallaale ikkinonke. Bashshowinni lowo horo uyinotaati. Albillitte ikkannore kulanno kuni rosi. Xa la'neemmo woyte ninke tamaarrayi hee'noommohu xa tonne kilaase tonaalame kilaase rossanni noohaati xa ninke ronsayi hee'noommohu. Yaano giddo giddo bire albi matsaafi hee'reennanni sae sae albi tonaalame kilaase rossannorino no mereero. Haaru rosu budinni qixxaabbino maxaaffa nabbawatenna borreessate aana leeltanno foonqe taashshate jawa qeecha afidhinote yine hendanni. Linni kayinse iske settete geeshsha rosinoonnihu soorrinoonni rosi lowo geeshsha tamaarete mixxinni yiino. Tamaaretenni amadduha ikkiro, rosiisaancho harunsituha ikkiro insarano sumuu yiino, maxxaninonsaho, taallonsaho. Konni daafira harunsolla astamaartichunni ledo hadhannoha ikkiro tini hedo umisenni abbinoonniti lawishshaho Affini yaa Sidaamaho mitte rayi beeqqora dimokiraatikete beeqqora mittete kaayyo aate garinni. Konni daafira tenne ane rosinni laummoro nafunni lowo geeshsha gobboomu ledo baalchoomu ledo amasiise rosiisate dancha kaayyooti. Albi polise tini rosu amado mereero kalaqantaati xaphooma noo gari fulte rosaano filte adhita laanfe kalaqantinoti haammatu gari heedheenna kayinnilla kowiicho xa fille haa'ne abbine haaro polise qayyarte haadhe abbitu matsaaffa mittu mittunku rosaanchi rossaa hayyo kalanqeemmo woyte kayi bashshonku nootenna xaatewi bandeemmo woyte xaa polise bexaam injoo kalaqqeeti hadhinohu. Xaawudi albihunni woyyaanno baxxeewo garinni Qixxeessinoonni qixxaawono qaaqquulleho injaawo garinni mittu rosi ledo amadamino fidalchote ledo amadamino qoonqo kalaqayi hattee qoonqo babbade worate ledo nabbawate injo aanno garinninna qaaqquulleho leellawo garinni woyyaanna ikkewoha irkisara dandaanno garinniiti konni xaa budi ledo amadaminohunni qixxeessinoonni maxaafa injitawoteeti ninkeno ikko rosaanono la''ate woyyewo garinniiti rosiinsayi hee'noommo. Qayyaramasi rosu mitete ninkera danchate. Biro roso Bawulooje, Fiizikse, Kemistire addi addi garinniiti nabbambeemmo woyte nabbambeemmohu. Xa kayinni Jeneraal sayinse ikke gamba yeenna mitteenni mittu garinni mittu daftarinni nabbambeemmo daafira qallaale ikkinonke. Hala'lado yanna xiinxallo assinoyi, rosiisaanote ledo hasaawa assinoyi, rosu ogeeyye hasaawa assitino, xiinxallote aana kaima ikkinore, xiinxallote kaiminni ikkinore ikkino daafira aantete qarra tirawo yitawoti nooe. Haaru rosu budinni qixxaabbino matsaaffa ledonna qixxaawo ledo amasiisaminohunni wona yininte gede lamunku coyi no. Injono no, mitiimmano no. Umihunni injote yee adheemmoti matsaaffate qixxaawo rosaanoteno ikko dagateno jawa horo afidhinote albinninni roore. Korkaatuno mayira yinummoha ikkiha ikkiro albi qixxaabbino matsaaffa gobbayidi waajjuullu xagge ronsayi sa'noommo yannaati. Ninke gooxeessita akkawaawenketa la'nummokkinni gobbayidinni xagge gobbayidita roore yanna illacha hakka tunge ronse sa'noommo yanna ikkitanna xa tenne yannara kayinni qixxaabbeti haaro polisenni qixxaawino rosi dani rosaanote qooxeessinsara nooricho uminsa xagge affayi rossaa gede danchu gari qixxaawe shiqinoha ikkasinni luphitino horo noonke garaati. Haaru rosi uyinanni hee'noonnihu Lowonta rosaano mereersinoha ikke danchaho. Sae sae kaentinni maxaafa daye ea hoogate qarra agurranna hattino gede'niteyooti ninke rosi mini deerrinni koppe assine maxaafu bashsho mitte kifile woy sase kifilera Amaaru afiihu haahuu anfokki qaaqqira qaalu xinto woyim harege arafte negere amade daanno. Xa kayi ikke dayino gari fidalla aantese garinni borreessine borreessanteenna rosaanono hakkunni garinni rosiisaanchuno hakkuyi daninni balaxe fidaletenni affannore kule fidaletenni qaale sirsayi harate amanyooti shotu widinni kaajjadu widira woyim simplex to complex yinayi widira qole haare hara shiimunni affa affayi lowo widira higge hadhaa gede assate amanyootu lowo geeshsha danchaho. Haaru rosu budi safo dancha ikkiturono maxaaffa hendoonni ikkadu garinni attamante rosaanote hasi'noonni deerrinni iilla hooga mitiimma ikkaseno xawoho. Maxaaffa anjete gari la'nummoro lowonta geeti xaa geeshsha noori dino lanki woggara daggaa'ne yine kulleenkenka xaa geeshsha gini maxaaffa la'noommori dino. Tamaarreemmo maxaaffa aqriboote horo nookki gedeeti inkuwan tamaarete agurina memmiiraanete umosi iilliteyookki rayi huneetiiti noohu woluno roso astagoaggolate geeshsha iillisha maxaaffate aqriboote hooga xa ninke konne diro gobbate deerrinni fattanammeemmo ooso ikkankenni mitte tenne rosu mini giddoonni babbaxxeyo leellisha noonke daafooti maano qoleno tenne maxaaffa afira hoongankenninni timirtenkeno dambe ninke mine gille gilletenni la'a hasiissanke daafootina maxaaffate aqriboote heedhunkero faayya konne maxaafa hard copy ta agurina soft copy mosinni iillite gooffeyokki huneetawoti noo daafiraati aliidi didaggew yinannanke raa yinannoommohuna maxaaffate aqriboote tenne haaro curriculum garinninni di iilliteyonke yineemmoti teedhaanke wole ደግሞ fattanammeemmore ikkanke deerrinninni babbaxxeyo rosu heera hasiissaate hattono yineemmo woyte tiitoraalete rosi babbaxxeyo rosinni irkisama noonke daafooti tenne sayisi'neemmo. Guunte iillinsheemmo yineemmotino ontu lewu maxaafi geeshshi callu gateyo hakkuyi ka'iya koppe assine eessine ka'noommona rosaanote angara maxaafu hooga mitto qarra ikkawo gini rosiisaancho calla aamamasi wo'muyi wo'ma rosaano ikkado assite nabbambanna rosiisaanchu nabbawanna rosaanono la'anni harate qarri shiimu noona konni gedensaanni mootumma hakkoye taashshite ka'eentinni maxaafa rosaanote angara eessiteenna rosaanchu adhiha ikka ikkiro tini qineessinoonniti qinoo lowo geeshsha injiitawote yaanni hedeemmo. Eela loosa hasiisankine ka'ne rosiisaanonke ledo በተለይ sette kilaase deerri noori ledo hasaambe ka'ne ledo hasaambe tamaarete guma guyyeessate widira higate widira wo'naalla hee'noommo ninke deerri. ስለዚህ maati ninke callinke assine anfeemmo dino maxaafu xe'ne noonke tuutoraale bajete bajjante ka'ne tuutoraale baxxeyo gari hasiisaa bajete xirate noonke. ስለዚህ konne baalanka hajo manni ledo hasaambe ka'ne tirateno xa yannuno iillayi noonke daafira tamaare xa tuutoraale tasdagganfe ka'ne rosiisate widira hinge hee'noommo garaati. Rosaanna rosiisate iimano jawa hafanfarre kalaqqanno. Tenne hafanfarre gini kayinni rosu mini deerrinni magarinni tirro yineentinni dagate ledo halammentinni mitetenni sette kifile geeshsha noo maxaafantinni koppe assineentinni layinki woggarantinni rahote iillinshentinni xa kuneeti rosaano ti'i maxaafantinni dagge ageeshshantinni rossanni leeltanni nootaati. Konni garinni mitiimma tira dandiinoommo rosinke mini deerri. Mitetenni sette kifile geeshsha noo maxaafa umi woggata baalunku rosi minnara uminkenni woradu deerrinni qixxeessine iillinshoommo. Konne iillinshoommo gedensaanni yaw rosu hattee likkenni hanafamiyo. Konne hanafisiinsummo woyte woradu gedono mite mite mitiimma xaaddeyonke. Xaaddeyonketa kayinni hiissine ka'neentinni xaaddeyonke mitiimma tidhino yitawota ninke woradu woradu gede lekkine ka'neentinni xaande hasaambe amaalamme konnirano ofolline ka'neentinni hasaamboommowa qarrano ledo tirranni ha'noommo likkenni wossananteyo yanna giddo maxaafa baalankanni Tuqisate widoonni xaaddinonke mitiimma noo gede heedheennanni gedensa kayinni massine wo'munku rosi minira maxaafa iillinshe iillitino maxaafa rosaano rossu gedensaanni baalunku rosi mini giddo rossino maxaafa deerrinninna garinni umi wogga fonqolo fonqolanteenna hakkoye xaa yannara gumu tittirsha assine ka'neentinni yawu layinki wogi wogga rosi looso hananfeeti hee'noommohu. Qoqqowuno lowo birra hala'lado amade injiikki gatino daafira rosu uurraata hoolate kayinni koppe iillinshoonni. Ikkirono koppe hatti ragunni roso rosiisa dandiissiissawo geeshshi injo kalanqoommo yineemmoti noonke. Teyo kayinni qoqqowunni maxaaffa daggeyo wossananteyoti daggeyota hakkoye xa la'ininte gede dirrinse biirote giddo eo assinoommo. Mootumma 2015 maarote diro rosu haaruu budinni mittete kayse sette kifile geeshsha haaroo maxaafa qixxeessineenna hanafamawo gedeeti assiteehu. Konni kaiminni ninke woradirano haaroo bude konne hanafisiisate kume ale ikkitawo rosiisaanora qajeelsha uyineeti hananfoommohu. Rosiisaanote qajeelsha rosu budi aana uyinihu gedensoonni rosu minnara dange roso hananfoyi. Hananfoyi rosi umi lamala akkawaawera maxaaffa iilla hoogate kainohunni shiima mommoddote gedee rumo kalaqamino. Leeltanni afantanno mitiimma tirate qoqqowu rosu biiro harunsite loossanni noota xawissanno. Mitiimma tenne xa uduunnu shiqo ledo noota, rosiisaanote ledo noota, rosu mini massago ledo noo mitiimmuwa xaphooma yawo rosu isilanchimma aana hekko kalaqinoricho xinqine mitte mereersitino uurrinsha deerri tirrayi hanqafootina tenne ledono amadaminohunni yawo lowore hala'ladore assinayiti keeshshinoyihu. Ikkollana kayinni tenne mereero hee'neenna wona kayisummohe maxaaffa yawo guutte attamote deerri angate hooga mitte hekko kalaqqino. Betele mite dagate bariyano ka'awo rosu mini maateno kayissawo rosaanote widoonno afi'rattorichi togooreetina tenne ledo noohunni yawo wona yoommohe gede pirinte assini maxaaffa wo'mu wo'ma rosaanote angara iilla hooggurono layinkihunni layibireerete baashshagger tenne shota tekinolojenni roorenka baalante noonke yineemmo injora yawo qixxaabu maxaaffa xallate looso loonseenna roorenka xa quchumu mereershi akkawaawera la'neemmote tini danchu gari hadhayi noo gede la'noommo. Kayi baadiyye higge amarattote umise akata amaddawo. Ikkollana tenne ledo noohunni qarra yawo layinki woggarano sufaakki gede lowo wo'naalsha assinoommo. Layinki wogga giddo noohunni yawo xa mitte iillinoommo deerra xawisa hasiissanno daafira shiimare attamote ledo noorichi yawo baara widoonniti tini maxaaffa attamante gobbara gobbate giddora e'ahuna hendoommo garinni amandoommo mixo deerrinni jeefa hooggurono xa yawo sa'u lamalara tenne attamote aana noo maxaaffa angara adha hananfoommorichooti noohu. Angara adha hananfa calla ikkikkinni umi doyicho xa yawo sa'u lamala giddo mite leewo rosi dani maxaaffa mite onta xibbe kume koppe ikkitawo maxaaffaati xaphoomunni yaa dandaatto. Hattee maxaaffa yaa baalante tantanora xa dirrinsanna laittonte gede yawo minalbaat mashalaqqeno heedhawo'ne yee hedeemmona konne looso harinsayti hee'noommohu. Tini daggewo umi doyicho daggewota ti'i maxaaffano xa hoodete daggayi noo gedeeti harunso assinayi hee'noommohu. Lezi hakka geeshsha kayi ikka dandaannoricho taaga rosamino gadinni yawo rosu minna mitiimmansa tidhitawo injo kalanqeenna ninkeno harunsonna irkotenni la'nayi hee'noommorichino yawo hee'noommohu konni garaati. Betele rosaanna rosiisate maxaaffa shiqo widoonni yitaati nooe. Rosu loosinni qansootu silancho roso afidhe gobboomu deerrinni fullakkinore assatenna saeno kalqete heewisante heedhannore kalaqate halamme loosa hasiissanno hajooti. Hala'ladu kayisa hasi'reemmohu halamaano kaa'litunkero danchaho yitaati nooe. Roorenka xa konne maxaaffate ledo noo mitiimma tirate wona rosu haaroonshi yawo mitte paakeeje giddo hanqafewori lowori hee'reenna xa mannu lowohunni halamate leellishayi noorichi danchareeti. Eraadonete rosi qixxaawo minalbaat tenne yannara mite ontawo anga iillate deerraati loonsayi hee'noommohu. Hattono yawo gonnete hadhayi noota ikkitino daafira Maganu kaa'lo isono lamu sasu agani giddo gunde yawo loosu giddora e'awo gede maassiinseemmotaati noonke. Xaphooma kayinni yaw rosu rosu mitte yannara danchummate loonsayi deammiro kayi hattee likkenni woy baona tayxe dirinni assinanni hee'noyi harinsho biironke deerrino yaw la'inanni hee'noyi loworeeti. Ayirradda daa''ataanonkenna harunsaanonke rosu silanchimma abbatenni rosaanote guma woyyeessine gobbatenna kalqete heewisama dandiitanno qansoota kalaqate rosu loosi mitte gaamora tunge diagurranniho. Heewisama dandiitanno qansoota kalaqate rosu loosira baalunku hajo la'annonsa bissa halame loosa agartanno. Ayirradda daa''ataanonke techoora qixxeessinoommo qixxaawonke harunsitinota labbanno. Keerunni.